Nagira ndabakengurukire ko mwese mwinjiye muri OPC, mwese mukaba muri membre de l'OPC, aba comptables. Ariko rero akambakiye mu mbabari, ubwo ibyo OPC ibasaba, nk'uko perezida yabivuze, ubwo nivyo mukora? Nimunyishure, nzobiraba mu kwa gatatu ko ari byo mukora hageze kugira le bilan. Pourquoi trois bilans pour une seule entreprise? Muri aba comptables, muri ordre, mu vyiga d'une façon professionnelle, bilan yanye n'ishirahamwe, bilan ya banki na bilan ya OBR. Ivyo ntibikorwa? Si uko mubikora muri profession? Niko bababwiye ngo muze mubikora uko nyene zitatu. Iyanye na entreprise, iyo niyo y'ukuri. Iyija muri banke gusaba amafaranga, canke hariho ideni mufitiye muri banke, kugira banke ibakubita inkoni ngufi. Hanyuma rero ni ya OBR, yoyo sinzi no kugira ivyo bintu biba gute dufise les professionnels des comptables? Birashoboka? Abaharuramutungo, duprofite ko hariho indongozi ngaha, dukore plaidoyer. Hari ibyo mufise musaba, kumbure guverinoma yobafashamwo, yobashigikiramwo. Ego, murakoze cyane. Ngira ngo ikintu twosaba cyane cyane, ko twagize Imana umukuru, umushikiranganji wa mbere akaba ari ngaha, ntitwogenda tutamusabye, ko twumvise ko ngira nawe nyene yumvise mu majambo duhejeje kuvuga yuko umugambi wacu ari muremure. Turamusabye ikintu ca mbere kivuga yuko habaho ikintu citwa amategeko agenga y'umwuga. Twatanguye 2001, tugeze mu 2025, kuko umwaka tusa n'uko turawuhetse, ni ukuvuga ko igihe ari kirekire, amategeko arashaje. Turabasabye muduhindurire. Ikindi nacyo twabamenyesha, hariho urwego rwitwa, ibyo byose twavutse turabikora, tugasanga tubikorana twenyine, hariho urwego rwitwa Conseil national de la comptabilité. Ubwo rwego rw'amategeko arugenga ni urwo 1971. Aha twavuze mu Kirundi kugira abanyamahanga ntibavyumve, kuko muhava baduha. Urumva, kumva urwo rwego rukiri muri ico gihe, kandi tukaba twarabigize, twabaramubwiye ko turiko tugiye tubihindure kugira bijane n'igihe. Urwo rwego rero nirwo ruhindura ibi byose by'ama comptabilité publique, niko tubigira. Turamusabye, nyakubahwa, muturengane, kandi iteguro y'ayo mategeko twarayirungitse. Ikindi twashaka gusaba ni uko murazi ko hari abatanga kori banka ibyo OBR ivuga ngo hari abaharura amahera bakayaharura nabi cyangwa bakayaharura neza. Twashaka tubasabe, kugira na twebwe twese n'abazozana imitahe ngaha bunguke, mukore ikintu cyitwa centrale de bilan. Centrale de bilan ni iki? Ni ikintu ama bilans ntibayajyana muri OBR, ama bilans ntibayajyana muri banki, ama bilans bayajyana muri centrale de bilan. Uyakeneye yatanga, niho tuzobonera ababeshi n'abavuga ukuri, kuko tuzoshobora kwandika bilan yo muri banki, ujyane bilan yo muri OBR, ngo ukore na bilan yo gusaba amadeni, usanga ayo ma bilans atatu atasa. Turabasabye rero tugire centrale de bilan ishobora guhuriramo abantu bose bakeneye, kandi muri tribunal du commerce ishobore kugaya amashyirahamwe atunguka. Erega nyakubahwa. Iyo ishirahamwe ryahombye rifise un tiers du capital, igahomba gatatu, kane, hari itegeko ryo kuryugara. Mugabo umuntu akaguma agira ama bilans yarahovye, ugasanga n'umutahe waraheze, akibandanya akora. Dusavye yuko ico centrale de bilan cobaho, kandi n'amashirahamwe yose akaba audité, n'ama états financiers yose akaja mu bantu, hama abantu bose bakabibona, natwebwe umwuga wacu ugaca utera imbere, kuko ivyo tuzokora tuzoba tuvyemanga. Ikindi twobasaba ni uko iyo turiko turakora ku kazi, hariho aba bailleurs de fonds, Banque mondiale, BAD, abo bose ni abantu badufasha, kandi kare bahora badufasha. Mugabo muri iyi minsi batubwiye bati: "Mwebwe mukora nk'urwego rwigenga, ayo ma financements ntidushobora kuyaronka. Twashaka muturekurire, matubwire niyo turiko turakora, kuko ibintu byose dukora ni ivy'igihugu, dushobore kugira accès à ces financements. Ibintu byose dukora nabo nyene badushiremwo, natwe nyene tubashiremwo, nivyo bose bakora natwe dushobore kubikora." Ikindi nosaba ni uko abandi bose nabo muri East Africa, namwe bw'aba comptables mwese mwese muri ngaha, twokore umwuga, tukawukorera neza, tukawukora dushimishije, kugira ngo igihugu cacu gitere imbere, hama ibintu vyose bive mu nzira, ibintu vyose tubikore dukoze akarangamutima. Ikintu ndabasaba ca mbere, mwebwe aba comptables n'abandi dukorana, ni ukwiga imisi yose, ni ukumenya ayo ma normes yose mukayamenya ku mutwe. Ikindi, mukagendera akarangamutima, kuko niyo nzu nziza tuzoba tubamwo, inzu yubakiye ku bwenge, isakajwe n'umutima runtu. Nivyo nashaka gusaba. Kugira amahoro. Merci beaucoup, Monsieur le Président de l'OPC, je viens de vous libérer. Merci pour ces éclaircissements. Oya. Urumva abashitsi bacu mwabinuvye. Nanezerewe cyane numvise ko aba comptables bose ari membre de l'OPC, yanezereye cyane. Nagira ndabakengurukire ko mwese mwinjiye muri OPC, mwese mukaba muri membre de l'OPC, aba comptables. Ariko rero akambakiye mu mbabari, ubwo ibyo OPC ibasaba, nk'uko perezida yabivuze, ubwo nivyo mukora? Nimunyishure, nzobiraba mu kwa gatatu ko ari byo mukora hageze kugira les bilans. Pourquoi trois bilans pour une seule entreprise? Muri aba comptables, muri ordre, mu vyiga d'une façon professionnelle. Bilan yanye n'ishirahamwe, bilan ya banki na bilan ya OBR, ivyo ntibikorwa? Si uko mubikora muri profession? Niko bababwiye ngo muze mubikora uko nyene, zitatu. Iyanye na entreprise, iyo niyo y'ukuri. Iyija muri banke gusaba amafaranga, canke hariho ideni mufitiye muri banke, kugira banke ibakubita inkoni ngufi. Hanyuma rero ni ya OBR, yoyo sinzi no kugira ivyo bintu biba gute dufise les professionnels des comptables? Birashoboka? Muranyishura canke muvyishurire muri iyi congrès. Ako nibaze yuko ko tugira n'Imana, Umwami wacu Yezu Kristo akaba ari mu kutuvukira mu minsi mikeyi, nibaza ko azoca avukana namwe, hanyuma muce mutangura bishasha, duce tubandanya tugenda tuva mu bwiza tuja mu bundi, tuja muri ya vision y'igihugu cacu. Aho no kuharaba neza, nimbe muremegwa na bene amashirahamwe. Sinumva ukuntu umuntu ashobora kuremerwa na nyene ishirahamwe, agaca yibagira indahiro yarahiye. Aho rero nta birebire vyinshi nirirwa ndavuga. Hariho ibindi yashikirije byo kubashigikira, nabivuze ngaho. Ikibazo cyo kudashigikira organe nk'iyi. Nibaza ko haba harabaye n'ikibazo cyo gusamara cyangwa kutamenya. Uno munsi turamenye ico mukora. Hariho benshi batabizereka. Hariho benshi batabizi, kandi uwutabizi ntimuze kumushirako toro kuba atabizi, kuko namwe bwe nyene indani urumva ko hariho abatabizi. None numvise ko ari abakora ibitandukanye n'ivy'indani muri ordre basabwa. Ko iwanyu mwemeye yuko uno munsi ivya ordre mubizi, na twebwe tubirabira ku ruhande, duca dukurikira tumenye ordre ikijejwe ico arico. Muri leta rero tugiye kubashigikira, tubafate mu mugongo kugira n'amategeko tuyubake neza, ku buryo na wa mukontabure azogira za bira zitatu azosanga n'ahubwo yibomye ku itegeko, hanyuma ibihano bifatirwe, kuko gushyiraho itegeko bwa mbere mu kuritegura ubanza ugahereza uri kuraritegurira imikorere myiza n'ivyo akeneye byose, mugabo mu guheraheza hajako ibihano, kandi ivyo bihano biza ubwa nyuma. Nivyo ugisoma ubwa mbere ukabona uko itegeko riteguwe, imikorere uko azokora neza, ubona byose babimuhaye, mugabo mu nyuma hariya munsi hacajako rero ibihano navyo byaba atabikurikije. Ayo mategeko rero turemeye kubashigikira kugira ayo mategeko ajeho. Yavuze ikintu kijanye na Conseil national de la comptabilité. Ibwirizwa nshingiro ry'igihugu cyacu cy'u Burundi ryo mu 2018 ryarenimeye ama conseils yose ashobora kuba mu gihugu. Iyi conseil rero nta ntamwe iriye nimere, mugabo baravuga yuko conseil yindi ishobora kuvuka, mugabo ikajaho isizweho n'ibwirizwa. Ivyo byose nivyo dusaba ubushikiranganje bw'ikigega ca leta ko baca baja hamwe, hama barabe iyi conseil uko yojaho. Dusanze ibwirizwa n'ibirebire, barabe uko ahandi biteguwe, hanyuma kugira ko mugiye sur le niveau international, il faut ko namwe muba mwipanze n'amategeko yose, mukaba mufise les outils de travail zose, ejo ntihazoboneka ikindi cyitwazo. Yatubwiye ibintu byinshi byiza byo kutwigisha. Nibaza yuko banyakubamenyesha amakuru bo badushikira kure, nibaza ko baza kubishikiriza kugira Abarundi bose bavyumve. Hanyuma nibaza yuko, sinzi ko inama nk'izi, nibaza yuko mukwiye kuza murazitegura kandi muzitegurana nabo basanzwe bafise ayo ma entreprise, nabo na leta nyene, kugira nabo nyene bamenye ivyo bakora, kuko nibaza yuko iki gisata batagihaye agaciro kaco, kandi ari igisata gifise agaciro gakomeye cyane. C'est sur ces mots que, tout en vous souhaitant d'excellents travaux, je déclare ouvert les travaux du 9e congrès annuel des professionnels comptables du Burundi. Vive la profession comptable, vive l'ordre des professionnels comptables du Burundi. Je vous remercie.